Tere tulemast vaatama 2025 Corner 1 hobikaardi sarja Põltsamaa GP videot. Nüüd oli päris soe lumepäev, ilus ilm, kõik hästi. Ja Põltsamaa mulle on igavest meeldinud. Pigem mõnus rada, mõnusad kaardid, kiiremad, võimsamad kui tavaliselt sodid, mida me mujalgi radadel kasutame. Pidurid mulle meeldivad, pidurdamistehnika on natuke rohkem automoodi kui tavalise hobikaardi moodi, et trail break kurvi sisse on nagu täiesti reaalne asi. Ja neid tuleb kõigiga korralikult kasutada. Esimeses kvalis siin natukene näeme nüüd meelelahutust ka. Miks ma ütlen esimeses kvalis, saate varsti teada. Tuleb meie tänane meelelahutus. Aru saada, kui tuleks esimest korda Põltsamaale, siis seal kurvis võib nii juhtuda. Mul on endal sellist asja juhtunud. Teeme siin ringi, võin öelda juba, et kvali tulemus kõige hiilgavam ei ole. Ilmselt ootasin rohkemat. See kart ei olnud kõige mugavam sõita just sellest eelmisest kurvist, kus me tulime sealt välja tulekul, kippus see kart vahepeal hüppama minema ja kuidagi üldiselt tundus midagi nagu natuke valesti. Siin ka tahtis natuke hüpata vahel. See oli ka päev, kus mul lõpuks oli kaas omad toolid, kus sain istuda kogu aeg, sest tegelikult seal oli päris palju rahvast ja ütleme, et see ala oli üldiselt päris rahvast täis ja iga varjus istumise kohta näiteks ei olnudki võtta, et selline mõnus päev, ideaalne ilm selleks ürituseks. Mitte nagu siis aasta varem, kus seal oli vihma ja siis oli kuiva ja kõike asju, et siin on ilus päike, selline suvepäev. Mitte, et mul vihma vastu midagi oleks, vihmas mul meeldib ka väga sõita. Nüüd tõesti näete, miks see kvali siis mul esimene oli. Ja tundub, et viskas rihma maha või midagi sarnast, et lihtsalt seal oli kett ja rihmad, seal mingi teema oli nendega olnud, et olid vahepeal kettid ja siis olid rihmad ja need rihmad vist ei pidanud vastu. Pean siin ootama abiväge, mis lõpuks ka tuleb. Tule välja, ma lükkan kardi kõrvale. Vaatan uurin, ma ei tea, kas saab uue sõidu. 2 minutit kellale, et kuidas seal see kohtunik otsustab. Ma ei tea, kas see näiteks sealt kurvist välja tulles, see on okei, et ta nagu hüppas väljumisel. Ei ole okei. Siis on tõenäoliselt terve sõit mõjutas, on ju. Sa said hoiatuse ka muidu. Ära mine sealt, eks. Mul läks livedaks seal oma viga. Ära mine nagu üldse nii väljas, see nagu vaatad. Jaa, sain. Seest poolt. Davai.
ja uus sõit ikkagi anti. Pidin seal natukene küll arutama, aga lõpuks ikkagi anti ja 3 sõitjat siis uue sõidu said. Oli siin neid probleeme veelgi. Hiljem oli neid probleeme tegelikult ka siis võistlussõidus. Tühjal sõitjad sai viimasel ringil kärt otsa. Ja teine kvalis otsa ja ma võin öelda, et väga palju parem ei olnud. Kvalis liialt hästi jällegi ei jopanud kardiloosiga, aga väga hullusti ka asi ei läinud, sellepärast et hiiti ma sain ja sealt oli võimalik juba ehitada, et väga palju kui puudu jäänud, et oleks kukkunud sinna kurja hiiti, kus ma varem olen siin hooajal olnud ja mille pärast mul etapi tulemused siin metsa on läinud, aga seekord ikkagi hiit ja kõik veel lahtine. Ütleme siit on need kvaliringe. Üksinduses sõita, kedagi segamas ei olnud, 3 mahtusime ilusti niimoodi rajal ära, et keegi kedagi lõpuks sega. Kui tavasessioonis on siin, sest oli 12 autot või karti peal, siis 3 on päris luksus. Kvalis kuidagi ei klikkinud nii hästi seekord. Üldiselt enda sõidutunnetus oli hea ja hiljem sai siin ka sõdases sõitudes kasutada, et kohavõitluse poolest on mul ka siin nagu üldiselt hästi olnud Põltsamaal ja olen nagu suutnud neid kohti võtta, et eelmine hooaeg sellest siis 2024 hooajal tõusin ka siin B-finaalis korralikult kohti ja mõnes mõttes sarnane lugu on ka sel aastal, et hiitis võib-olla ei olnud kõige tugevam kart finaalis, aga jällegi hea ja siis on seal võimalik asju teha küll ja isegi kvalis kehvema tulemuse puhul siin ikkagi tõusta. Põltsamaa on selline natuke eriline rada, et siin on asjad natuke teistmoodi, on väga võimalik tõusta läbi rivi, on väga võimalik teha möödasõite ja korralikku võitlust pidada. Ja mõnes mõttes on siin ka seda aega, et 10 ringi antakse meile ja selle jooksul jõuab nii mõndagi ära teha. Nüüd siis kvalidega tehtud, ka selle teise ekstra kvaliga. Ja tulemus, nagu ma ütlesin, oli kehv, aga piisav ja hiiti stardime siis D-hiidi tagumisest rivist ja eelviimaselt kohalt ehk siis 11. kohalt. Aga üritame siis asja niimoodi ehitada, et finaalis oleks võimalik midagi teha. Ja siin muidugi põhieesmärk mitte kukkuda E-finaali ehk siis viimasele kohale ei tohi siin sõidus kindlasti jääda. Ja üks hevi sõitja Geir Matkamäe sai meil ka siis C-hiiti ehk tema oli eraldatud kõigist teistest ja väga palju hevisõitjaid oli siis siin samas D-hiidis, siin korralik võitlus juba ikka käib, et Põltsamaa need esimesed ringid on alati väga sündmusterohked ja murule lükkamisi on olnud rohkem kui ühe korra minul siin rajal. Siin ise tegin vea, läksin liiga laiaks seal kurvis väljumisel ja nüüd kaotan siin ka kohti, kukun 10. ja 11. tagasi sinna, kust ma alustasin, et kõik see raske töö, mis siin tehtud sai, kohe veel juba 8. tõustud ja peaaegu et 7. siis. Nüüd
nüüd tagasi 11. kohale ja hakkame seda uuesti ehitama. Siin sõidus juhtub omajagu, aga tulemust kuidagi nagu väga ei tule selle eest. Neid variante nagu ei teki nii palju, kui tahaks. Ehk kart ei olnud kõige tugevam ja sirge kiiruses oli seda nagu selgelt tunda, et ei olnud päris see, mis oleks võinud olla ja see tegi ka möödasõidud selle võrra keerulisemaks. Aga väljakukkumise osas oleme ikka safe, et üks kart on meist ikka selja taga ja väljakukkumise ohtu veel ei ole. Et siin käib jälle korralik pusklemine ees esimeses kurvis. Ja natukene saame siin küll momentumit, aga õnneks nad võitlevad veel ka järgmises kurvis. Ja sellega võtame siin pundile uuesti järgi. Nüüd nina eest Tõnu Taalimäe, kes oli siin konkurent heavy-klassis, temast saime mööda nüüd uuesti. Seal läheb ühe laiaks, saame siin sisekurvi kõrvale, aga mitte nii palju kui tahaks. Võtab ilusti ruumi. Aga oleme nüüd viimasesse kurvi, väliskurvi jäetud. Võtame seespoolt kiirenduse ja saab selle kohti ikkagi võetud 9. tõustud siin. Paremal üks ees teine ja panen siin nina vahele ja tegelikult võtan selle kohaga ära. Nüüd on ees siis Taavi Alpuu heavy konkurent ja eelmine aasta, kui see võistlus toimus, 2025, tugevaim heavy sõitja, ma ütleks päris tugeva eelisega. Joome siin ka mingile pundile järgi ringi lõpuks ja tekib siin Taavi vastu mingisugune kahtlev olukord, kus võib mingi variant tekkida, aga ei veel. Ja siin tahaks sirgel nagu tuules ka järgi tõmmata, aga mu kart nagu väga ei võimalda seda. Püsib vähemalt järel. Põltsamaal ma olen alati kuidagi tundnud, et see heavy meeste kaalust tulenev ajaline kahju ei ole nii suur kui teistel radadel. Kuna kardid on võimsamad, kardid on ise raskemad, siis see vahe ei ole nii tuntav, kui see on tavaliste sodikartidega. Seda näitab ka tegelikult see, et 24 aasta ma B-finaalis sõitsin ja lõpuks päris okeitele kohtadele. Nüüd siin Taavi ja eessõitja siin korraga võitlevad, minust minnakse ka veel mööda, üritan seda tagasi saada, aga ei saa. Ja nüüd tuleb see saatuslik hetk, kus ma jään lõpuks selle ees oleva sõitja taha. Ma ei tea praegu öelda, mis ta nimi on, ei pane praegu kokku. Kart 17, see peaks olema Mark Pierov ja tema kujuneb minu hiidi suurimaks probleemiks. Ta on täpselt piisavalt aeglane, et jääda mulle kurvides jalgu, aga sirgelt täpselt piisavalt kiire, et mul ei ole võimalik temast korralikult mööda sõita. Siin ma andsin alla, kuigi võib-olla poleks pidanud, sellepärast et sarnane move tegelikult mul varem töötas. Sealt koorubki nüüd välja see, et ma istun tema taga lihtsalt kinni. Mul tekib neid võimalusi, kus ma saan exitil tema kõrvale nii palju. Aga need ei lahene kuidagi kunagi minu kasuks. Hüppame siin ka edasi ja seda olukorda oli ka vähemalt 3 korda. Ja sealt ka mulle edu ei tekkinud. Nüüd ta läksin laiaks. Saan või sisekurist võimaluse ja saan mööda. Aga selle hinnaga, et järgmisesse kurvi sõidavad minust juba nii tema kui ka Tõnu Taalimäe mööda. Ja juba pean uuesti minema proovima ja sirgelt ta lihtsalt astub mul eest ära. Ja Tõnu oli just see, keda ma oleks tahtnud selja taga hoida, sest ta on minu klassi konkurent. Ja oleks olnud oluline just hoida teda selja taga ja tegelikult kuna heavy klassi sees on mingisugune punktisüsteemi, hiiti ja
finaali vahel, siis oleks seal vaja seda hiiti punkti ka ikkagi sealt võtta ära Tõnult, mis iganes süsteem see on ja kui palju seal punkte on, aga kuidagi oleks võinud seda ikkagi teha. Ja viimasel ringil siin nagu üks variant natukene nagu tekiks. Saan nina vahele, aga Tõnu keerab ideaaltraktorile sisse ja mina olen sunnitud sealt üle äärekivi minema ja nii see sõit lõpebki, lõpetan siis 9. kohal ja seda stardime ka finaali 9. kohalt. See tähendab iseenesest seespoolset rida, kust võib tekkida igasuguseid võimalusi. Ehk sisuliselt sarnane stardikoht, aga lihtsalt üks rivi eespool kui enne. Ja minek. Ja nüüd meil hüppab siin paremat Kaspar Jane Kojala, väike poiss, kes saab kohe parema stardiga mööda nii minust kui Taalimäest kui ka Alpuust ja seal veel teisele pundilegi lähedale. Taalimäest saame kohe mööda, Albu seest samamoodi jääb meile alla ja juba on tõustud 8. Ja nüüd hakkab siin neid variante vaikselt tekkima. Tegelikult saan siit väliskorist hea kiirenduse, seespoolt teine võts täitsa nagu mingit arusaamatut joont ja saame mööda. Ja nüüd siin oli minu viga. Ma natuke läksin liiga laiaks, kuigi mul oli seal kart kõrval, aga ma oleks saanud võtta natukene tihkem, nagu natukene kitsamalt seda joont. Ja nüüd meil on ees Kaspar Jane Kojala, väike poiss, kes on mul varemgi sellel ajal probleeme tekitanud, näiteks laitses. Ja temaga on täpselt see probleem, et mõnda kurvi ta võtab nagu väga erinevat trajektoori ja võib öelda, et mitte võib-olla kõige õigemat ja siin ma kaotan vahepeal küll koha, aga saan sellega kohe tagasi. Ja ta jääb mulle sellega lihtsalt ette kurvis ja kurvist väljumisel ja siis ta on sirgel lihtsalt kiirem, kuigi kurvides olen mina kiirem ja sirgel võtab lihtsalt oma kaalueelisega niivõrd suure edu. Nagu siin näha, ta läheb viimane kurv totaalselt metsa ja laiaks. Ma saan nina kõrvale, aga sirgel ta astub mul lihtsalt eest ära. Ja nüüd ma loodan sellele, et ta võtab siin jälle valet trajektoori, nagu ta võtab. Ja ma saan exitil talle kõrvale. Ja nüüd mu kart isegi kerib. Ja ma kerin tast mööda sirgel. Siin on ka väike paine, mis mind aitab sellega. Ja saan 6. Saan tast mööda. Aga see ei olnud lihtsamate killast tegevus. See võttis ikkagi natukene aega. Kohe ma temast ju mööda ei saanud. Ja nüüd siis on minu ees seal kaugel veel Raigo Urbanik, kellest on vaja mööda saada. Kellega ma tegelikult ise ei olnud arvestanud, et ta eviklassis on. Ma ei tea, kuidas ta mul kahe silma vahele jäi. Aga järgi ma talle siin jõuan. Ma eeldasin juba, et ma olin poodumil ja võtan siin lihtsalt au kohta, aga tegelikult ma võitlesin siin alles 3. koha peale. Ja mu kart tundus tõesti siin finaalis väga hea ja sirgel tugev, kurvides tugev ja üldiselt väga head aega siit oli võimalik võtta ja eelis siin teiste ees tundus ikkagi olevat, et nüüd on vaja Raigolt see koht ära võtta ja siis on olemas Põltsamaa GP 3. koht. Esimene karikas riiulisse Corner sarjast. Tuli peaaegu pool hooaega oodata seda Evi poodiumi siin. Lähen sisekurvi, esimesse kurvi ja käest ongi 5. koht. Nii lihtsalt mul Raigo vastus läks. Ja sellest piisaski. Rohkem ta mulle tagasi tulla ei saanud, kart oli mul kiirem ja tal ei tekkinud rohkem variante minust tulla proovima mööda sõita. Viimane kurv vaid läbida ja ongi olemas poodium. See oli hiljem ka Corneri kokkuvõtte videos päris naljaka klipina pandud. Eelmisel etapil oli just jäänud napilt ilma poodiumist. Nüüd siis tuli ta lõpuks ära. Seda tuli liiga kaua oodata.
pool hooaega ja väga õnnelik ma selle üle olin. Sai midagi ka lõpuks koju viia. Võtan teid siin lõpumõtetega ja saasin te vaadata seda, mis siin peale sõitu, mis emotsioonid olid. Ja näeme juba järgmises videos. Nüüd on poodium või? Poodium või? On või? Ma loodan. Peab olema. Peab Elarit küsima, aga ma olen üsna kindel, umbes 90% kindel, et sul on poodium. Ma enne kätt ei suru, sest ma olen nii palju ära sõnunud sulle see aasta asju, et enne kui pole Elari andnud konfirmi, et sul on poodium, siis ma ei ütle mitte midagi. Aga ma arvan, et sul on poodium. Peab olema. Peab olema. Väga kõva sõit. Thanks. Peab olema poodium. Kes sul eespool on? Eespool. Nagu klassis? Sinu finaalis oli Matkamäe, kellel oli locked-in võit juba. Ja siis peaks olema mingi Lukas, kes esimest korda sõidab. Lukas Lausing? Jah, ja siis peaks olema mina. Sest Taavi ja Tõnu kaugelsid tahapoole. See ei ole see sõit. Nii, Lukas oli teine, Tõnu 10, Taavi viimane. Noh, peaks olema. Peaks olema kolmas. Verd täis, jah? Kõva sõit oli.